Selamat pagi semua anak-anak, dan selamat mempersiapkan diri sekaligus dengan alat tulisnya untuk mempersiapkan kegiatan kita, pembelajaran kita pada hari ini, di hari yang terakhir dalam pekan ini. Semoga semua berada dalam keadaan sehat-sehat. Itu pelaranta totemo iamotu basa Toraya atau bahasa Toraja dengan materi membaca nyaring dan membaca dalam hati teks bahasa Toraja. Membaca nyaring dan membaca dalam hati teks dalam bahasa Toraja. Pertemuan pertama. Sebelum kegiatan ini dimulai, anak-anak, mari kita terlebih dahulu memulai kegiatan kita dengan doa. Maka mari kita duduk mengambil sikap doa yang baik. Kita sama-sama membaca doa kita. Kita berdoa dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Allah Bapa yang Maha Pengasih, saat ini kami telah siap untuk melanjutkan kegiatan belajar kami. Berkati kami semua, semoga apa yang akan kami laksanakan pada kesempatan ini senantiasa berjalan lancar seturut kehendak Bapa. Berilah kami kesehatan yang baik, akal budi yang sehat, dan jauhkan kami dari segala tantangan dalam belajar. Inilah permohonan kami yang kami sampaikan kepada-Mu, ya Bapa, demi Kristus, Tuhan dan pengantara kami. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Baik, kita lanjut dengan materi pembelajaran kita, yaitu bacaan dalam bahasa Toraja atau pa'basan lan basa Toraya, iamotu ulunna Bunga Anggrek. Bunga Anggrek. Tabasai sola, tapada-pada umbasai, tapekapopoi tu gamaranta, namellong dirangi. Lan lu ba'bana wati buda bunga ditanan. Tolepi, lan lu ba'bana wati buda bunga ditanan. Mintu' biring lu ba'ba ditananni nasang ma'rupa-rupa bunga. Den bunga anggrek, bunga mawar, den duka tabang. Bunga anggrek mo tu budanna natanan. Den mabusa tu bunganna, masokla', mararang, sia den duka mariri. Melo ditiro sia busarungngu' tu baunna. Toboran tu bunganna wati dio lu ba'bana, ba'tu tarampak banuanna. Tontong napangangkui wati sia nabolloi uai. Mellong tongan tu bunganna, tontong bangmo nabalukan wati dio pasa'. Masuli' naallianni tau tu bunganna wati. Jadi, iate pa'basanta lan basa Toraya, Iatu diululian lan ba'tu dipokada, iamotu wati untanan bunga anggrek dio lu ba'ba banuanna. Kutolepa, iamotu wati untanan bunga anggrek dio lu ba'ba banuanna. Jadi iatu bunga memang parallu ditanan. Susitu attu totemo. Pantan-pantan birisanki' mantanan bunga. Butung susimoki' te wati mantanan bunga dio biring lu ba'ba ba'tu biring tarampak banua. Atau la'pek lu ba'ba, la'pek banua. Supaya ba'tu namellong ditiro. Tamasannang untiroi. Masannang dukaki' torro jo banua untiroi ke budai bunga. Tantu iatu bunga pia mellong tuona ke taparakai. Susinna diben pangangku, ba'tu biasa dikua dipupuk. Dibolloi tarru' uai ke allo-allo. Saba' iate bunga merupakan ba'tu tananan tuo. Berarti umparallui kande sia uai, na bisa tuo, bisa lobo'. Susimo wati te lan pa'basanta kumua umparakai bunganna. Na iatu bunga natanan wati ma'rupa-rupa. Iamotu bunga anggrek, bunga mawar, den duka tabang. Susitu kita Toraya, parallu ditanan tu tabang. Nah, iatu tabang antae na dibawa lako pa'tomatean, ba'tu rambu solo'. Saba' diangga' bunga den gai'na, den patunna ke kita Toraya tu tabang. Na iatu tabang rupanna mararang. Ianna bunga anggrek, ya, den bunga anggrek mabusa bunganna, den duka mariri, den duka mararang, ma'rupa-rupa. Susitu napokada lan pa'basan tu napogau'na wati. Mudah-mudahan duka na jo banuanta pantasi misa'ta den bunga anggrek ditanan, den duka tabang susitu natanan wati lan pa'basan. Na lan pa'basan iate ba'tu ululian iate, den tu misa' kada biasa tae' patarangi tu battuananna lan bahasa Toraya. Totemo tatiroi sia tabasai. Iamotu misalnya lu ba'ba. Artinya dalam bahasa Indonesia adalah halaman rumah. Biasa duka dikua tarampak sama dengan halaman rumah. Biringna, artinya dalam bahasa Indonesia pinggir, pinggir halaman. Biring lu ba'ba artinya pinggir halaman. Ya, biring meja, pinggir meja. Biring papan, pinggir papan, dan sebagainya. Mabusa artinya putih. Masokla' artinya coklat. Mararang artinya merah, susi daun tabang. Den duka ji bendera tu mararang. Makanya bendera kita dikatakan merah putih. Mararang na mabusa. Mariri artinya kuning. Masuli' artinya mahal. Masuli' allinna, harganya mahal. Susi bunga anggre'na wati. Masuli' allinna ke dibalukki dio pasa'. Harganya mahal bila dijual di pasar. Ya, buda jo pasa' totemo ditiro sia dibaluk tu bunga anggrek. Tantu ke lo takutanai masuli'. Ya, biasa kua, "Wih, mahal sekali." Artinya harganya mahal. Semoga dengan penjelasan itu anak-anak bisa menyimak dengan baik dan bisa memahami dengan baik. Totemo tapada-pada untiroi misa' contoh ba'tu misa' pa'pasusian bunga. Tae' na sama tongan tu bunganna wati, pa disanga duka bunga. Tiro meloi te gambara' diong. Dalam bahasa Toraja biasa, perhatikan gambar di bawah ini. Tiro meloi te gambara' diong. Te gambara', gambara' bunga. Ya, gambara' bunga, den daunna, den duka pagar-pagarna atau rompona. Jadi mellong ditiro. Nah, bunga melo tuona saba' dipangangkui. Tae' bunga bisa mellong tuona ke tae' na diparakai, iamotu biasa dirompo atau dipagar, dipangangkui atau diberi pupuk, diboloyoi atau disiram air. Rupanna tu bunga lan gambara' mararang, mariri, maido. Jadi, oto warna bunga yang nampak pada gambar, iamotu berwarna merah, kuning, dan hijau. Jadi, warna-warna bunga yang muncul membuat kita senang dan bahagia untuk memandangnya. Maka, biasa ke buda bunga tatiro, langsung bang masannang penaanta. Langsung bang segar matanta untiroi. Biasa langsung dikamboroi, langsung dipokada. Maka iato, koi tapamulai duka untanam bunga, tatontong parakai tu bunganta jo banua. Totemo tatiro simisai te kalima ba'tu kada tu pantan-pantan dipatorro simisa-misa anta basai. Doki to kenangke tabasa, ta oki sulei, tapemellongi oki'na, anna mellong ditiro. Anta basa simisa-misa sule sesuai to mangka tabasa. Tapamulai do mai kalima ma'pempissanna, iamotu tarampak banua ditananni bunga namelo ditiro. Tolepi, tarampak banua ditananni bunga namelo ditiro. Ma'penduanna, bunga bisa duka ditanan tama pot. Pentallunna, bunga tabang rupanna mararang. Ma'penna'pa'na, masannang penaanta tiroi ke buda bunga ditanan. Teksnya dibaca berulang-ulang. Nangka to kutolepa kua oki sulei. Nah, iatu mintu' tapogau' lan kasitammuanta kapeladaranta totemo, iamotu pamulanna ma'basa lan basa Toraya. Ma'penduanna tatiroi tu battuananna kada basa Toraya ke dipalemba'i lan basa Indonesia atau bahasa Indonesia. Tatiroi gambara'na tu bunga. Ma'pena'pa'na pira-pira tu kada ditole dibasa, tapeladai umpokadai tu susi lan kada Toraya. Ya mungkin biasaki umpokadai, apa ianta basa lan pangngoki biasa mabeko-bekoki, iamoto anta surai sulei, anta mane ntolei umbasa simisa'-misa'i. Mintu'na to tabuktikanni ba'tu tatiro poleanna lan te tugas ba'tu pa'jaman la tapebali mellong anna melo dirangi tu apa pekutana. Iamotu ma'pempissanna, oki tu ulunna pa'basan dao. Apa ulunna pa'basanta ina'? Ma'penduanna, mindara untanan bunga? Nah, tu minda sanganna? Ma'pentallunna, bunga apa tu natanan? Oki sanganna tu bunga natanan Wati ina'. Ma'pena'pa'na, bunga apa sanganna tu buda natanan? Jadi sanga bunga dao tu dioki. Oki mellongi, na mellong ditiro tu apa tapeladai sia apa takarang lan kapeladaranta. Mudah-mudahan na iatu materi tu rampo lako kita, tu tapeladai totemo, bisa den gai'na ba'tu bisa tatarima mellong, anna titanan mellong lan penaanta, anta pakei lan attu la tapatu lako, ba'tu lan kapeladaranta te la tipatu lako, tu tontongki melada' dio banua. Mudah-mudahan napasakkena Puang sia panganta'na To Tumampata tontong ungkaduttuki lan kapedaranta keallo-keallo. Kurre sumanga' mekomi anta tutui tu jona kapedaranta, ta pada-pada massambayang, tabasai tu passambayanganta lan bahasa Indonesia. Kita ambil sikap doa yang baik. Kita berdoa dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Terima kasih Tuhan Yesus atas penyertaan-Mu kepada kami dalam sepanjang pembelajaran ini. Semoga apa yang telah kami pelajari bersama bisa kami gunakan demi untuk mencapai cita-cita kami di kemudian hari. Berkatilah kami semua, jauhkanlah kami dari segala tantangan dalam belajar, ya Bapa. Inilah doa kami yang kami sampaikan kepada-Mu dengan pengantaraan Kristus Tuhan kami. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Dengan demikian, pembelajaran kita pada hari ini sampai di sini. Semoga kalian bisa menyimak dengan memahami materi-materi yang kami kirim. Sekali lagi, saya kembali tayangkan tugas yang akan kita kerjakan di rumah. Lalu difoto, dikirim kembali kepada ibu guru. Jangan lupa menulis dengan bentuk huruf tegak bersambung. Selalu dilatih, jangan bosan melatih tulisannya di rumah. Ulang-ulang terus. Banyak membaca, anak-anak, banyak mengetahui hal-hal di luar sana. Banyak menulis, maka Anda bisa belajar dari hasil jari kita masing-masing. Asal pisau seperti ayah mengasah pisau semakin hari semakin tajam, asahlah otak Anda setiap hari supaya banyak ilmu yang didapat. Menjadilah anak yang baik, selamat bekerja, Tuhan memberkati, salam sehat selalu.